Bueno, i muri i te whakawhiti i te arahanga o Tāmaki Makaurau, ka weherua te tira hīkoi, ko tētahi wāhanga i ahu atu ki Takaparawhau, Ngāti Whātua Ōrākei, ko tērā atu wāhanga i takahi i te huarahi ki te whenua tapu o Ihumātao. Kei Ihumātao tā tātou kaikawe kōrero a Mārena Mane e tū ana. Mārena, kei a koe te wā. Tēnā rā tātou, kei te ihu mātao mātou i tēnei wā. Whai muri mai te hīkoi ki runga i te piriti o Tāmaki. Hoi anō, kei te taha, kei taku taha i tēnei wā ko taku manuhiri tuatahi. E mihi ana ki a koe. Tēnā kōrero mai, hea tō ingoa? Kia ora koutou katoa, ko Chorus Tawha ahau, uri nō te ihu o Mataoho. Ka rawe, nō reira taku pātai tuatahi, ehara koutou i te tauhou? Te pōhiri mai i te tini me te mano ki runga ki tēnei o ngā whenua. Ā, pēhea ō whakaaro, ā, mō tēnei o ngā hikoi? Āe, me te tika hoki o ngā kōrero, ā, kaua ngā uri a Mataoho, ā, e tauhou ki, ki tēnei mea te pōwhiri, mai te tini ngerongero ki runga ki ā mātou. Ā, i te mea he iwi porotēhi, ā, I, i, i ngā tau ki muri, ā, i tū tiaki whenua mātou i konei, me te, me te tiaki te mano tāngata i haramai, ā, ki te tautoko i a mātou, nō reira āe, tika hoki rā ngā kōrero. Nā reira, hoki ana aku whakaaro ki muri, ā, tēnā kōrero mai i hia o tau, ā, he aha tō mahi, ā, i tēnei o ngā tū tiaki whenua, ā, i ngā tau ki mua, ki muri? Waru noa iho taku pakeke i te porotēhi i konei, me te, me te maringa nui i tū hoki hei wātene Māori, hei tiaki hoki i taku whenua. E ārahi nei te tini me te mano i haere mai ki te tautoko. Ināianei, kaua ko te tini whare, ko te tini tangata kua tau ki runga ki te ihu o Mataoho, Ā, ki te whenua taurikura o Ihumātao, nō reira āe. Ka pai, nō reira taku pātai whakamutunga, pēhea ana o kare ā-roto, ā, te taenga mai o te tangata mō te whakamutunga o te hīkoi ki Tāmaki nei? Harikoa ana te ngākau, ā, kua kī te whenua, kua kī te whārua nei i te tangata, i te tangata Māori, ā, i te tangata tauiwi anō hoki. Engari ko te mea nui ko te whawhai mō tō tātou Tiriti, ā, tēnei kāwanatanga e tāmi nei i a tātou. Hoi anō ko tā tātou, he piki i ō tātou au wairua, kia koke tonu tēnei o ngā whawhai ki te kāwanatanga. Ā, kia tīkina ake pea i tēnei whakataukī, ehara taku toa i te toa takitahi, he toa takitini, takimano. E mihi ana ki a koe ko Rihi Tawha mō ēnā whakamārama. Kia ora. Hoki ana ki a koe Scotty.